رمضان، رمضان، رمضان يا حبيب، رمضان، رمضان، ليتك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. Тахана вай Панкисский ущелье вовшахкхетта гуьржех, цӀера хьабаьхкина беженцаш сагӀа дохуш, марха, оцу хезачу мархин баттахь продовольственный программа ю вай кхуза дӀаеш, хьакъикъат а ду, окху хӀуманна дакъа мел лаьцначунна АллахӀ реза а хила, Дала беркат а дойла, аша дохуш долу сагӀа Дала деза дӀа а оьцийла. Салсабилан, Рахьмайн баркалла кхойкху кхузара наха, Дала диканца бекхам бойла, валхьамдулиллахӀи роббил Ӏаламин. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Вай бусалба вежарий Салсабил организаци къаьстина баркалла, Дала къобал сагӀа а йойла эр ду, баркалла эр дара. Оха тӀебеллачу беза мархин баттахь. Хаза дешна доккха сагӀа а ду кхара. Дала къобал дойла церан иза. Амин. Дикачу акхар бекхам бойла. Нахана деш хьал бу. Мархин баттахь дагахь даьккхина хӀара сагӀа делан Дала шен дала лалар Дала. Амин. Иман дерг шорта латтар, шорта а даккхийла. Амин. Дела реза хуьлда. Силсибил организацин, Дела реза хуьлда, Дала къобал сагӀа йойла шоьга шайтан. Соьга хаьттича, хьо хӀун национальности ю аьлча, чӀогӀа доккханца олу ас, со нохчи ю. ХӀунда аьлча шу санна болу нах вайна юккъехь болун дела. Не потому, что со дика зуда ю, дика, шу чӀогӀа хазахета суна, аша иштта хӀума яийтина. Дела реза хуьлда шуна, Дала аьтто бойла шу массо а хӀуманна. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.